Rohingya koumolla arógguwa beci boro kamiyabi íba ki buli hoile, gelde lagatar 6-7 bosóror mehénotor baade Rohingya zuban hoóde híba Unicode or mazé accept óiye, Unicode íbare mani loiye. Unicode hoóde íba tamam duniyar mazé zedún technology añára ehón estemal gorir, computer asé, tarfore laptop asé, mobile asé, endilla endilla oinno zedún dhoóñr dhoóñr machinery ókkol asé, system ókkol asé, electronic system ókkol asé, inor electronic zubanor uggwá buniyad. Buniyad íbar zoriya ki buli hoile, zendilla niki honó uggwá zubanor mazé Arobi hoóde híbare tuñí computer or mazé lekí faror, endilla English ore computer or mazé lekí faror, héndilla oinno oinno zubanor computer ar mobile or mazé estemal gorí faror, oinno oinno application ókkol onora estemal gorí faror. Héndilla Rohingya zuban hoóde híba uggwá alok, oinno koum loiyóre no bone, íba uggwá alok zuban, íba uggwá alok torika loiyóre hoó za, alok torika loiyóre leká za, alok torika loiyóre beggúnore saiyóre ítara gelde 6-7 bosóror bútore beca beci manúic íbar uore mehénot goijjé, hás goríyore diyan sairgán university asé Americattu, zentará niki íbar uore research goijjé, mani Rohingya zuban hoóde íba uggwá alok zuban né, íbar kaida hondilla, íbar tour torika hondilla, inore university r dhoóñr dhoóñr PhD ókkole research goijjé. Héndilla Unicode hoóde híba uggwá dhoóñr consortium, zibar mazé niki beggún engineers ar tarfore scientist, science dan ókkol, héndilla linguist, dhoóñr dhoóñr scientific duniyar mazé ham goré de, technological duniyar mazé ham goré de, héndilla héndilla maincé íbare gelde 6-7 bosór íbar proposal ore check gorí, sairó rato buzí sinti saiyóre íbare Unicode or mazé register goijjé. Toi yiánor faida gán añárattu ki óibo buli hoile, sobse boro faida óilde ki, ze zubanore Rohingya nái duniyar mazé, Rohingya hoóde íba koum nái, zuban nái, engoríyore ze koumore háñza félaibolla duniyaittú sar. Ar zeti din duniyar mazé hon technology asé, eti din koum íba incállah taala ar no háñzibo. No háñzibo de kiyólla buli hoile, fottí computer ot, fottí góre góre, zedún duniyar mazé mobile asé, fottí áte áte, Bormar átor mazé dó mobile asé de, híbar mazé dó Rohingya hoiyére ítarar mobile or mazé aibo. Ze Bormaiya ze Rohingya nái buli hoór, tarar mobile or mazé íba foóñsibo goi, tarar laptop or mazé foóñsibo goi, tarar góror mazé foóñsibo goi, tarar zedukkún technology asé beggúnot foóñsibo. Yián óilde añárar lage beca beci boro kamiyabi. Ar yiánor mazé, yiánor zoriya añára ki gorí farim, híinor mazé añí zodi kessú hotá hoibolla saidde óile, onora zendilla hoiyí, Unicode hoóde íba óilde technological duniyar uggwá buniyad. Íbar uore buniyad, íbar uore beca beci jinis ókkol boni aiyé. Zendilla niki onora ehón dekór Google or mazé sór. Google or mazé honó ekkán Arabir mazé lekíle tuáñlla result ókkol aiyér, ki ki tuáñlla honó ekkán jinis duniyar mazé tuáñlle Google ottu far, Facebook ottu far, YouTube ottu far. Lekin héçe tuñí noóile English or mazé lekór, noóile Arabir mazé lekór, hítara zuban di lekór. Rohingya zubanor mazé añára íba lekí no farir. Rohingya zubanor mazé tara añárar no buzér machine hoóde íbaye Rohingya zubanore aijja lóti óre incállah. Íba Rohingya 5 tarík June or mazé íba already release ói giyé goi Unicode or version 11 or mazé, taki íba beggúne estemal gorí fare fán. Lekin yar baade ekta hotá asé de ki buli hoile, íba hondilla gorí estemal óibo de adoption. Zendilla duniyar mazé dhoóñr dhoóñr technological company asé, Microsoft, zentara niki Windows banaiye, tarfor Android, zentara niki Samsung mobile phone banaiye, iOS, zentara niki iPhone banaiye, héndilla ar mota Google, zentara niki YouTube banaiye, Google search engine banaiye, Google Drive banaiye, héndilla Facebook company, ítara aste aste zettór mazé noiya Unicode aste aste ítara zettór mazé adopt goríbo íbare, zedún duniyar mazé Rohingya ókkol asé, ítara beggúne Rohingya hotár mazé ezone ezone lekáfora gorí faribó, ezone ezone communicate gorí faribó, ar machine yó buzibó. Kessú zodi añára zodi íbaré mumkin zodi saidde óile ki ki jinis gorí faribó buli hoile, zendilla niki ehón onora dekór electronic jinisor mazé mobile ókkol ehón hotá hoór, hotá loi, hotár mazé zodi tuñí English or mazé ehón hoile añáre ei jinissan tuwai deo hoile mobile ehón hotá íba buzér, buzíyore tuáñre jinis íba internet ot tuwaiyore aner. Incállah, aiyér de 2-3 bosóror bútore Rohingya hotá tók de duniyaye íbare buzá félaibo, mobile ókkole buzíbo, laptop ókkole buzíbo, computer ókkole buzíbo. Tuñí zodi Rohingya hotár mazé hoó de óile, añáre ei jinis tuwai do, en hoile tuáñre mobile e tuwai dibo. Añáre ei jinis aní do, en hoile jinis aní dibo. Héndilla ehón dhoóñr dhoóñr electronic duniyar mazé robot asé, electronic zentara niki ehón insánor dilla gorí banar, electronic human being hoó de eriya. Toi human being or aste aste ziba robot buli hoó, robot e English or mazé hotá hoónottu aró Rohingya mazé hotá hoibo. Héndilla ehón aijkal héndilla hodún robot asé de, zendilla niki añálla ek goloc faní ano, añálla ekkán ham gorí de hoile robot e loriyore gorí de. Héndilla aiyér de 10-15 bosóror bútore, incállah robot ókkole Rohingya hotá buzibo, ikká aiyé hoile ikká aibo, ikká zai hoile zaibo. Iyan kessú añí application or hotá hoidde. Héndilla yar baade ehón aijkal mobile or mazé honó zagattu ar zagar mazé zodde óile tuñí GPS estemal goró, map estemal goró, héçe tuñí dendhakka zo, bandhakka zo. Iín English or mazé hoór. Aiyér de bosór 2 bosór bútore Rohingya mazé hotá hoibo mobile e. Dendhakka zo, bandhakka zo, uzu zo. Iín óilde application ókkol jinis iín boni ait fare. Yá baade website ókkol bonit fare, Facebook or mazé legit fare, héndilla Messenger asé, Messenger or mazé ham gorí fariba, héndilla WhatsApp asé, WhatsApp or dilla aró WeChat asé, zedún technology ókkol asé, ítara Unicode version 11, bosór der bosóror bútore ibá already approve ói giyói, release ói giyói, e adoption baki táki giyói. Fottí company ye zettót mazé ibáre noya gorí adopt goríbo, fottí computer or mazé Rohingyar keyboard ai zaibo goi, fottí mobile or mazé Rohingyar keyboard ai zaibo goi. Zen taráttu gom no lager, tará, tar ready aibo, zen tarár gom lager, hítar ready aibo. Ibá óiye de añárar koumor uggwá beci boro uggwá kamiyabi, zibár mazé añára beggúnottú hissá lon sa. Kiyólla, añárar wujudor ekkán faisala Allah dile óiye, añára wujud duniyar mazé así, añára electronic duniyar mazé así. Mumkin calculator bonit fare, mumkin hono machine bonit fare, mumkin hono gura fuaindor kheluna saman ya learning zendilla niki cíke, héndilla machine bonit fare. Hínor fúañti fúañti beca beci zoruri hotá óilde ki buli hoilé, ei jinis ore goríbolla buli ore beca beci maincé mehénot goijjé. Hé manúic ín óilde ki Rohingya yó asé ar non Rohingya. Beca beci manúic zentara niki university r professor ókkol, zentara niki linguist, furan furan zamanar mazé zene niki zuban házi yó hínore ar mata ani ore kengori ore duniyar mazé kengori wujudor mazé aibo. Tohón añárattu beca beci zennan niki kúcir hóbor yián óilde ki, añára hon zuban loi lekír ki, alhamdulillah, añárar bái inde kissú Arbir mazé lekér, kissú English or mazé lekér, kissú Urdur mazé lekér, kissú Burmese mazé, zar zar ham tete goró, lekin añárar hon sobse ekkán ijtimai kúci óilde yián óilde ki buli hoilé, Rohingya zubanore mani loiye, Rohingya zuban fottí zonor zefor mazé aibo, Rohingya zuban fottí zonor laptop ot, computer ot, machine ot, ar onora hoi faro, technology hoddé ibá hondilla zoruri, ezole ezole hotá hoibolla, ezole ezole message goríbolla, hono ekkán ham hóbor foóñsaibolla, en technology duniyai zodi añára zodi mani loi de, en odde óile ibá uggwá añárar beci uggwá boro uggwá foundation mumkin zaibolla. Héndilla hoiyé de héndilla aró fuainde ibár uore application ókkol asté asté banait fare. Ibá óiye de aijjó buniyad dhálaiyé de, ibár uore beca beci mobile application banai faribo, ibá voice recognition banai faribo, onora zendilla niki uggwá duwá mesal diyé. Beca beci jinis bonibor asé, ar beca beci aijjó kúci do yián, lekin añára buniyad dhálaiyé de yián, lekin osol hotá óiye de ham to aijjó cúru óiye de, mumkin ibár loi beca beci technological boni aibo, ibár zoriya beci faida ókkol añára koum hásil gorí faribo. Ar ibár zoriya añáralla ekkán beci duniyar mazé tamam scientific duniyai, science dan ókkolor duniyar mazé, science or zamanar mazé, science e mani loi de yián ekkán añárar ekkán beci boro kamiyabi. Toi aró incállah ibálla aró bout hotá ókkol asé. Toi iín óilde kissú añárar kamiyabir babote e Idor mouka ibár mazé, kúcir mouka ibár mazé onorare kissú khulasatan buzá giyé.